Viral video memperlihatkan pasca gara-gara batuk, kakek di Jember nekat bacok tetangga hingga meninggal. Korban bernama Misran 50 tahun, warga desa Tegalrejo, Kecamatan Mayang, Kabupaten Jember. Dia meninggal mengenaskan usai lehernya dibacok oleh tetangganya sendiri bernama HS 70 tahun. Menurut info, meski dalam keadaan terluka, Misran sempat melakukan perlawanan sehingga terjadi duel di tumpukan sampah. Menurut laporan, pasca kejadian tersebut, jenazah langsung dibawa ke Puskesmas Mayang guna divisum. Informasi lainnya masih pengumpulan bahkan keterangan.